Thaum ntsib teeb meem lawm yuav ua li cas? Thaum ntsib teeb meem lawm, koj yuav ua dab tsi ua ntej? Qhov no yog ib qho kuv yuav los piav rau peb mloog hnub no. Raws li ntawm kuv lub neej, kuv kheev muaj teeb meem ntau yam hauv kuv lub neej. Mas thiaj nej ntsia Ntxim tsis muaj teeb meem na, yawg no Ntxim tsis muaj teeb meem, Ntxim lub neej yuav nyob xab pais xab pais. Tab sis mas teeb meem ntau yam no raug rau kuv ntau yam. Kuv kuj nrhiav ntau txog kev los mus phwj kom kuv txhob muab tej teeb meem no coj los ua qhov loj loj rau kuv lub neej kom kuv nyob tsaus ntuj nti no. Kuv kuj nrhiav ntau txhua txoj kev. Kuv mus tshawb nrhiav tau ib phau ntawv uas nws hais txog vib thi daws npa nham na, hais tias yuav daws, muaj teeb meem los koj yuav daws li cas. Kuv kuj ua rau kuv kawm paub ntau yam txog qhov no thiab kuv kuj zoo siab qhov kuv tau paub txog qhov ntawd thiab. Yog li ntawd teeb meem no mas yog raug rau koj lawm no mas koj yuav tsum nrhiav vib thi yus qhov teeb meem ntawd kom nws txhob loj, kom nws txhob loj. Zoo yam li hais tias koj tshaib plab zeg no, zeg no koj tshaib plab, qhov teeb meem yog koj tshaib plab lawm yuav ua li cas? Es koj yuav qhov vib thi daws qhov teeb meem ntawd, koj qhov teeb meem ntawd yog koj tsum noj mov, koj tsum nrhiav mov noj mas. Tab sis zeg no yog koj twb tsis muaj mov nyob ntawm koj ne, koj yuav ua cas? Koj yuav keb qhov kom koj tsis txhob tshaib plab loj dua ntawd, tsis txhob tshaib plab heev dua ntawd ces yog koj haus dej los yog tias nrhiav txiv hmab txiv ntoo noj ua ntej, tom qab uas koj nrhiav tau mov ces koj mam li noj mov. Teeb meem los zoo yam ntawd thiab. Yog tias thaum koj ntsib teeb meem lawm, tej zaum koj yuav tsis muaj peev xwm yuav daws kiag tam sim ntawd tau los mas, tab sis mas koj yuav tsum nrhiav ib qho dab tsi los ua kom qhov teeb meem ntawd txhob loj ntxiv lawm, es koj mam li mus daws koj qhov teeb meem ntawd tom qab.